Dilruba? Arabacı! Arabacı durdur arabayı! Ölmemiş. Şükürler olsun. Dilruba yaşıyor. Ahmet. Anna hoş geldin. Ne oldu sana? Ben bugün ocağa gittim abimi sormaya. Hayırdır inşallah. Ne oldu anlat. Yok. Ne gören var ne bilen. Hiç kimse tanımıyor Borya'yı. Kayıtlar da yanmış. Hay Allah. Biliyor musun? Ben şimdi seni daha iyi anlıyorum. Aradığını bulamamak her gün biraz daha üzüyor insanı. Sen Dilruba için böyle yanıp tutuşurken ben seni anlamamışım Ahmet. Bu kadar üzülme. Hem Dilruba ile abin çok farklı. Benim onu bulmam, görmem. Deniz gözlerine bir kere daha bakmam imkansız. Keşke yaşasaydı da onu uzaktan sevmeye, yoluna canımı koymaya umudum olsaydı. Ahmet. Hem biz varız. Ben varım. Anla, ben seni bir başına koymam. Abini bulsan da, bulamasan da seni bir başına bırakmam. Birbirimizden başka kimimiz var ki? Sevdiklerini kalbine gömen iki kalpten başka kim destek olur ki birbirine? Öyle ya. Birbirimizin derdine ancak biz merhem oluruz. Ahmet! Ahmet! Ustam ne oldu, hayırdır? Dilruba. Dilruba'yı gördüm. O ölmemiş oğlum. Dilruba ölmemiş. Sen haklıymışsın be oğlum. Ustam nerede gördün? Yukarıdaki Bostancıbaşı Çeşme'nin sokağından çıkmıştım. Yanımdan geçen arabanın içinde gözüme ilişti. Ustam benzetmiş olmayasın. Dilruba'ydı oğlum o. Dilruba'ydı. Gözlerimle gördüm. Arabanın arkasından koştum ama yetişemedim. Belki de benzettiniz. Hayır, benzetmedim. Gördüm diyorum evladım, gördüm. Bir kahverengi, bir beyaz renkli atın çektiği patlıcan renkli bir arabaydı. Bir kadın daha vardı yanında. Şaşkınlıktan ona bakmak aklıma bile gelmedi. Hadi oğlum, hadi. Hadi gidelim, Dilruba'yı arayalım. Hadi ustam. Hadi. Ahmet. Anla, sen eve git. Bak bulursak ben sana haber gönderirim, tamam mı? Aptal kız, aptal. Neden umutlanıyorsun ki? Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Sağ olun. Afiyet olsun. Merak etme kızım. Namını çok duydum bu hoca hanımın. İnşallah şifa olacak sana. İnşallah. Hoş gelmişsiniz. Afiyettesiniz inşallah. Hoş bulduk. Hamdolsun iyiyiz. Sebebi ziyaretinizi anlatın hele. Kızımız rahatsız efendim. Sıhhati yerinde duruyor maşallah. Ruhen mi sıkıntısı var? Yok. Nasıl anlatsam... Başına bir kaza gelmiş. Yaralıydı bize geldiğinde. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıl yani? Kim olduğumu, nerede yaşadığımı, mazimi. Bu benlik mesele değil ama evladım. Hekime gidin siz. Gittik elbet.
Hekimler de bir çare bulamadı. Biz de size geldik. Ben size ancak dua veririm. Şifa Allah'tan. Zaten işiniz Allah'a kalmış. Sağ olun. Siz de bir okusanız kızımızı. Olur tabii. Söyleyeceklerimi de yaparsınız. Umulur ki şifa olsun. İnşallah, inşallah. Ustam hangisi? Burada değil. Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bir araba arıyorum ben. İşte araba. Yok bu değil. Bir kahverengi bir de beyaz atın çektiği patlıcan renkli bir araba. Habil'in arabasını söylüyorsun sen. Yok adamı tanımıyorum da Biz birini arıyoruz. Ustam da tarif ettiği arabada görmüş aradığımız Hı hı. kişiyi. Bugün Hisar'a yolcusu vardı onun. Eğer yola çıktıysa gidip gelmesi akşamı bulur. akşam gelsek. Siz en iyisi yarın gelin. Öğleye doğru burada olur o. Eğer şansınız varsa yolcu almadan yakalarsınız. Tamam. Ben yarın yine gelirim. Hadi hayırlı işlerin olsun. Eyvallah. Hayırlı işler. Ne o yüzün düştü hemen? Yapma böyle oğlum. Bak biliyoruz ki Dilruba hayatta. Burada. Bulacağız onu. Merak etme. Buyurun. Hay Allah'ım ya Rabbim. Yine geldi bu oğlan. Kurtulamayacak mıyız biz bundan? Artık buna da inanmazsan ne yapayım ben Leyla'm? Hanımım, Mehpare, hemen bahçeye çık. bahçeye mi? Dediğimi yap. O çocuğun bıraktığı mektubu al getir bana. Ne bekliyorsun? Hadi. Kimseye görüneyim deme. Demek gördü beni. Çok şükür ya Rabbim. Hanımım, Kimseye görünmedin değil mi? yok. Görünmedim hanımım. Gözümün nuru, gönlümün dermanı Leyla. Mektubunu aldığın günden beri mecnun oldum. Görmüyor, işitmiyor, yaşamıyorum sanki. Böyle bir iftiraya nasıl inandın? Benim senden vazgeçeceğimi,
Bir başkasına gönül vereceğime nasıl inandın? Söylenenler yalandır. Benim gönlümde senin aşkından başka bir aşka yer yoktur. Sakın bana kızıp da bir delilik yapmayasın. Mektubunu hasretle bekliyorum. Emin. Geç kaldın Emin Efendi. Geç kaldın. Mehpare, hemen yazı takımını al gel. Sonra da böyle oldu işte. Ustam şunu bir kere daha anlatsana. Kerem. Oğlum neyi anlamadın? Yok usta. Anlamadığımdan değil. Her şey açık. Anlamayacak bir şey yok. İhsan Usta Dilruba'yı görmüş. Arabacı da yarın gelecek. E'si ben sevincimden ne yapacağımı şaşırdım ustam. Ha ha. Çok şükür Allah'ım. Kerem, şükür ehlisin anladık da. Ahmet bile senin kadar sevinmedi evladım. Doğru be Ahmet. Düğün bayram edeceğin yerde. Ne bu hal? Ahmet daha haberin yükünü kaldıramadı ustası. Bahtiyarlığını son deme saklıyor. Yarın arabacıdan Dilruba'yı nereden alıp nereye bıraktığını öğrenince görürüm ben onu. Ustam, mesele sevinmem ya da acı çekmem değil ki. İhsan Usta Dilruba'yı gördüm diyor. Ben Dilruba'yı her gün görüyorum. Gece gündüz. Hasret adama ne görmek istiyorsa onu gösteriyor. Ustam sen de çok üzüldün. Yani bir an için benzetmişsindir belki de. Dilruba şehirde arabayla gezecek kadar rahat olsa onu çoktan bulurduk herhalde. Şimdi ben kalbime bir kez daha Dilruba yaşıyormuş. Ölmemiş desem. Ve o gördüğüm bir hayalden ibaret olsa kalbimi yeniden onsuz yaşamaya ikna edemem ki. Bundan korkuyorum. Korkma be evlat. Kadere itimadını yitirme. Korkunun ecele faydası yok derler ya. Sen sevdanın ölüsüne de sadık oldun, dirisine de. Senin korkacak bir şeyin yok artık. Tabii Ahmet. Korkma. Hem bak şu İhsan Usta'nın gözlerine. Şahin misali. Yanılacak göz var mı onda? Deli bu çocuk ya. Öğrendim ki insan kalbine söz geçiremezmiş. Yanlışı bile bile üstüne yürür, çektiği cefaya rağmen aklına hükmedemezmiş. Doğru bildiğini kalp onaylamadan dil söylemezmiş. Üzülme. Ben abimi düşünüyorum. Elbet bir gün bulacaksın abini. Bu güzel yüzü böylesine solduran düşüncenin sebebini bilmek isterim. Bir sebep yok. Kızım, birkaç gündür sana bir haller oldu. Anlamıyorum sanıyorsun ama sen eski ana değilsin. Nedir derdin? Söyle de rahatla. Ahmet mi bu halinin sebebi? Abimi ararken çok yoruldum. Odamda dinleneyim biraz. Hayırlı günler. Hoş geldin oğlum. Hoş gördük validem. Hayırdır Ferhat? İyi havadisler var galiba. Aa, kardeşini mi buldun yoksa? Öpeyim validem. Hayırdır inşallah. Bugün subaşı ile konuştum validem. Ne zamandır beni bir göreve atamak isterdi. Oğlunuz bugün itibariyle çarşıbaşı oldu. Ay, Atıf Bey'in ruhu şad olsun. Oğlum, bu ne müjdedir böyle? Allah mübarek etsin. Sağ olasın. Maşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol Nilüfer, sağ ol.
Boşuna demiyorlar nikahta keramet var diye. Bak nasibiyle kısmetiyle geldi. Maşallah. Hayırdır? Hayırlı günler Sermet. Hayırdır. Susun. Müjdeyi ben vereceğim. Ne oldu? Hazine mi buldunuz? Subaşı bugün Ferhat'ı çarşıbaşılığa tayin etmiş. Çarşıbaşı mı? Evet. Ferhat'tan daha layığını mı bulacaklardı? Tabii canım. Her şeyin iyisine Ferhat layıktır. Seni sevindirmeyi yine beceremedik herhalde Sermet. Yo, pekala becerdiniz. Ama benim asıl duymak istediğim mesele Nilüfer hakkındaydı. Ne oldu validem? Bugün gittiğiniz hocadan bir netice alabildiniz mi? Nilüfer kızım. Adın ne? Nilüfer. Değişen bir şey yok yani. Şimdilik bir netice alamadık. Ama o da olacak hayırlısıyla. Ey aşkı sineme ok gibi saplanmış güzel. Aralamaz mısın perdeyi? Gül cemalinle arzı endam edip aydınlatmaz mısın gecemi? Bana meylin yok mu gayrı? Unuttu mu yüreği yüreğimi? Bu nameler gibi yanan gönlümün ateşini söndürecek bir sen vardın. Sözlerin vardı. Şimdi senden geri bir yara kaldı içimde. Senin bile ilaç olamayacağın bir yara. Bundan böyle gönlümde yoksun. Kiminle istersen evlenebilirsin. Artık gönlüm sende değil. Son kez yazıyorum sana. Bir daha beni görme. Adımı anma. Yakınıma gelme. Ben Akif'e verdim gönlümü. Ondan başkasını istemiyor. Başka birini düşünemiyorum. İnşallah sen de benim gibi mesut olursun. Leyla.
Yapmayın hanımım. Emin yok artık benim için. Dilrubam, yokluğunda iliklerime kadar işlenen hasret beni canımdan bizar etti. Her halde yadımdasın. En güzel çiçekleri sen diye koklarken gecenin ölüm kokan serinliği gelip geçiyor bedenimin önüne. Sermest olmuşken aşkından nasıl sığsın bu aleme? Nasıl değişsin senin tek bir bakışında milyonlarca Adem? Ah Edem'den bir Adem oluyorum birden. Öğrendim ki bana sensizlik yokmuş gerçekten. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ustam, bir kahve alayım mı sana? Hadi al bakalım. Buyurun. Bu kaçadır efendi? O 5 akçe. Saray mutfağına koysan sırıtmaz. Yok yok. Çok dedin sen. Ederi bu ama. Değil. Tamam. Sen 4 akçe ver yeter efendi. Yok çok dedin sen, kalsın. Aziz Usta. Gel hele gel. İki kelam edelim. Gel gel. Nasılsın oğlum? Hamdolsun İhsan Usta. İşlerin durgun galiba. Biraz durgun usta. Evladım, ben bu çarşının yaşça en kıdemlisiyim. Beni de bir baban gibi gör. Bir ihtiyacın, bir müşkülün varsa bana söyleyebilirsin. Yok ustam, Allah razı olsun. Halim vaktin yerinde çok şükür. Peki evladım. Sağ olun. Al bakalım şekerlerden istediğin kadar. Hediyem olsun. Al hadi. Alsana evladım, müsaade ettim. Anlaşıldı. Almayacak. Aç bakalım avucunu. Ha. Dur, dolduramadık. Al bakalım. Sağ ol amca. Ne kadar? Bir akçe versen yeter. Tamam, buyurun. Bereket versin. Hayırlı işler.
Şekerci amca sana ikramda bulundu. Neden almadın şekerleri? O versin diye bekledim. Benim ellerim küçük. Amcanın daha büyüktü. O verirse daha çok verir diye. Gördün mü Sabi'nin yaptığını? Maşallah çok akıllı. İstemeyi biliyor. Bak, biz de bu Sabi gibiyiz. Rızkı Allah verir. Onun cömertlik eli sonsuz. Biz küçük ellerimizle alsak sığdığı kadar alırız. Ama ona yakarsak dilediği kadar verir. Ben dükkana geçeyim. Müsaadenle ustam. Hadi hayırlı işler. Eyvallah. Rabbim sen kimseyi darda koma. Şu adamcağıza da sonsuz cömertliğinle muamele eyle. Buyur usta. Eyvallah. Kaldın mı el elde baş başta Kiraz Hanım? Hayırlı sabahlar. Sana da sana da. Geçerken sesini duydum, bir bakayım dedim. Kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin. Yardım lazımsa... Ah kızım sen ne anlarsın bu işlerden? Ömrünce bir yorgan çarşaflamışlığın var mı acaba? Bilmem. Ama gösterirsen yaparım. Dadıcığım, kahveler gelmedi daha. Ayol bin parçaya mı bölüneyim? Hangi bir işe yetişeceğim ben? O yeni gelen kıza söyledim. Getirmedi mi? Ay tamam kızma, lati lokumum. Hayırdır? Ne bu neşe küçük hanım? İlla bir şey mi olsun? Neşeliyim işte. Nilüfer, yeni mi kalktın sen? Yok, ben de aşağı iniyordum. Hani yardım edecektin? Sen istemiyorum dedin sandım. Ederim tabii. Ne yapacaksın ki? Sen ne anlarsın bu işlerden? Aman canım, alsın bir bezle camları silsin bari. O kadar da becerirsin herhalde ha? Beceririm elbet. İyi o vakit. Hadi düş önüme, yürü. Topla eteğini. Heh. Sermet erkenden çıkmış. Evet. Ben de çarşıya birlikte gideriz diye düşünmüştüm. Malum ilk günüm validem bugün. İşi vardı herhalde. Yoksa beklerdi seni. Nerede bu Gülşah? Kahvesi buz gibi oldu. Şuradaki camlardan başla, yukarı doğru gel. Nasıl yapılacağını da anlatsanız bana. Yani önce ıslak bezle mi sileceğim? Hay Allah, bu da sorulur mu Nilüfer? Senin hafızan hepten gitmiş. Ben çıkayım vakitlice validem. Yeni vazifen mübarek olsun evladım. Allah utandırmasın. Sağ olun validem. Dualarınızı eksik etmeyin. Dualarımız hep seninle yavrum. Biliyorum elbet nasıl yapılacağını ama yanlış bir şey yapmayayım diye sormuştum. Yapmazsın. Önce ıslak bezle sileceksin, sonra da kuru bezle parlatacaksın. Neyse yaparım ben bildiğim gibi. İyi sil ama iz kalmasın. Nilüfer ne yapıyorsun sen? Ben camları sileceğim. Cam mı sileceksin? Vallahi kendi istedi. Tutturdu sileyim de sileyim. Sana da aşk olsun Gülşah. Bu hali hiç yakıştıramadım sana. Hadi dadı bir cahillik etti. Misafire cariye muamelesi yaptı. Sen de mi cahilsin? Ayıp değil mi? Bir de arkasından alay ediyorsun. Ben kendim dedim. Nilüfer bu evin hizmetlisi değil. Misafiri. Herkes ona göre davransın. Siz ona bakmayın. Silerim ben. Ne de kıymetliymişsin. Allah senin gibilerinden korusun kızım. Evlerden ırak. Bir lahzada ortalığı birbirine kattın. Ben ne yaptım ki şimdi?
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırdır nereden böyle? Hatun bir sahan istedi. Baktım buralarda pahalı. Gittim şu aşağıdaki bakırcıdan aldım. Hem de 3 akçeye. Ama nasıl bu kadar ucuza satar? Vallahi satıyor işte. Pek de iyiymiş. Ben de bundan sonra ona gideyim bari. Mübarek adamlar altın değerinde bakır satıyorlar. Sonra iş olmayınca da mızmızlanıyorlar. Tam yeri nerede şunun bir tarif etsene. Şu köşeden dön. 50 adım sonra soldaki küçük dükkan. Selametle. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ne yapıyorsun sen bu saatte be adam? Süpürüyorum. Ya görmez misin yerden kaldırdığın tozlar erzakları kirletiyor. Ya ne kabahat ettin yine? Vallahi bir şey yapmadım usta. Dükkanın önünü süpürüyorum. Açıkta yiyecekler varken kuru kuru süpürülmez buralar. Toz kaldırıyorsun. İyi de benim işim dükkanın önünü temiz tutmak. Senin işin ne? Kimsin de böyle karışırsın işime? Sana. Baksana Ne usta. oluyor Recep Usta? Ben yeni çarşıbaşıyım efendiler. Adım Ferhat. Bundan sonra sık sık göreceksiniz beni buralarda. Sen onun kusuruna bakma efendi. Bir daha olmaz. Hem yeni vazifeniz hayırlı olsun. Sağ olun. Çarşımıza hoş geldiniz. Hayırlı olsun efendi, hoş geldin. Sağ olun. Hoş gördük, sağ olun. Hayırlı olsun. Hadi yürü. Geç dükkana. Ağam, ahaliye haber saldım. Kahveye toplanacaklar. İyi yaptın. Esnafla bir tanışalım önce. Hayırlı günler. Oo! Yandık biz bu adamla, yandık. Ya sen işine baksana. Dükkanı mı mühürleteceksin bana? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Heh ustam. Ben çıkıyorum. Nereye evladım? Arabacıyı bulmaya gideceğim ustam. Yarın gelin dedi ya dünkü adam. Dur. Ben de geleyim seninle. Ne de olsa arabayı ben gördüm. Hadi. Kerem. İkaz ettim seni. Bu kız başa bela olur dedim. Ama maşallah sende bir gevşeklik, bir rahatlık. Of dadı. Oflama Gülşah'ım, oflama. Azarı yedik Ferhat Bey'imizden, oturduk yerimize. Aman şaştım kaldım vallahi kız. Kaplan kesildi birden. Neymiş efendim? Nilüfer hizmetçi miymiş? Hadi ben cahilmişim. Aman yeter dadı, zaten canım burnumda. Celallenme. Ben bu kızın kim olduğunu öğreneceğim Allah'ın izniyle. Ondan sonra o sağ biz selamet. Çekip gidecek buradan. Gitmesi ya da kalması değil ki mesele. Ferhat'ın onun için beni azarlaması. Kendi aldı getirdi ya. Kollamak istiyor besbelli. Ama azarı da biraz fazla kaçırdı yani. Kusura bakmayın. Benim yüzümden tatsızlık oldu. Oldu vallahi. Ben akşam Ferhat Bey'le konuşurum. İzah ederim sizin söylemediğinizi. Aman ne olur ağzını açma. Senden gelecek iyiliğe muhtaç değiliz. Gölge etme, başka ihsan istemez. Boşsan. Gel şu bulaşıkları mutfağa götür bari. Ferhat Bey buna da kızmaz herhalde. Kalktığından beri elinde o kağıtla oturuyorsun. Anlatmayacak mısın? Ne o elindeki? Anlatacak bir şey yok. Oğlum,
Neden bana düşmanmışım gibi davranıyorsun? Ben senin iyiliğinden başka ne isterim? Benim derdim seninle değil validem. Ne o zaman derdin? Bu. Leyla duvardaki taşa koydurdu dün akşam bunu. Yine mi oraya gittin? Ah be çocuğum. Gitmek mecburiyetindeydim. Göz göre göre Leyla'nın ellerimden kayıp gitmesine izin mi vereceğim? Ne oldu peki? Gittin de ne oldu? Demek istemiyor artık seni. Leyla yazmaz bunları. Ona yolladığım mektuptan sonra yazmaz böyle şeyler. Kim yazacak evladım? Artık kabullen. Gönlüm Akif'te. Nereye? Gideceğim. Ne yapıp ne edip konuşacağım Leyla'yla. Bu mektuptakileri ancak dilinden duyarsam inanırım. Oğlum gitme. Yapma. Eğer hakikaten başkasına gönül verdiyse bağrıma taş basacağım. Bir daha Leyla adını anmayacağım. Ama öğrenmem lazım. Son defa validem. Son defa gidiyorum. Ustam gördün mü? Yok galiba oğlum. Dur bakalım. Gel bir soralım. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Hayırlı işler. Biz Habil Efendi'ye bakmıştık. Habil kapalı çarşıya gitti. Ne zaman gelir? Bekleyin biraz. Malum yakındır orası. Biraz sonra burada olur. Çok sağ olasın. Sağ ol. Hayırlı günler. Ustam, sen git istersen. Ben beklerim. Oğlum olur mu öyle şey? Gel otur şöyle bakayım. Gel. Selamun aleyküm. Selamünaleyküm. Ustam kahve içer miyiz? Hadi içelim bakalım. Buyurun. Usta, bize 2 kahve yapar mısın sade? Tabii hemen. Eyvallah. Vazifeye yeni başlamış. Hayırlı uğurlu olur inşallah. Nasıl İnşallah. biridir ki huzurumuzu kaçırmaz inşallah. Cümleten selamun aleyküm. Aleykümselam. Buyurun, buyurun. Bundan böyle çarşıbaşı olarak burada görev yapacağım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hepimiz için hayırlı olur inşallah. Kapım her zaman hepinize açıktır. Sıkıntısı, şikayeti olan herkes istediği zaman gelebilir. Malumunuz olduğu üzere birkaç gün sonra mübarek Ramazan ayı başlayacak. Subaşı Hazretleri bir Ramazan tembihnamesi hazırladı. İlk iş olarak bu tembihnameler çarşının muhtelif yerlerine asılacaktır. Sizler bu kurallara uymakla mükellefsiniz. Biz de uygulandığını takip etmekle görevliyiz. Hepinize hayırlı bereketli işler dilerim. Hayırlı Allah razı olsun. Hayırlı günler. Hadi çıkalım biz de. Hadi. Bununla işimiz iş ilasa. Yılanın sevmediği ot deliğinde bitermiş. Hadi usta selametle. Selam. Sen oğlum. Geldi oğlum geldi. Yavaş be adam. Kırdın her şeyi. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ustam, kusurumuza bakma. Al bunları. Eyvallah. Kolay gelsin efendi. Sağ olun. Araba lazımsa sıra bende değil. Yok yok. Birini soracağım sadece. Dün Bostancıbaşı Çeşmesi'nin orada gördüm arabanı. İçinde 2 hanım vardı. Biz o hanımlardan birini arıyoruz. Nereye götürdüğünü hatırlar mısın? Hatırlarım hatırlamasına da siz onları niye ararsınız o hanımları? Bir yakınımız kayıp. Nicedir kendisinden haber alamıyoruz. Aramadığımız yer kalmadı. Dün ustam arabanda görmüş aradığımız kişiyi.
Bak efendi, ben aşağıki çarşıda aktarlık yaparım. İhsan Usta dedin mi tanımayan yoktur beni. Öyle şerli adamlar değiliz biz. Aradığımız kızcağız da gelinim olur. Onları nereye götürdüğünü, nereden aldığını bize söylersen büyük hayır işlemiş olursun. Nasıl biridir sizin aradığınız hanım? Deniz gözlü, kalem kaşlı, fidan boylu, endamlıdır Dilruba. İyi. İnin hadi, onları bıraktığım konağa götüreyim sizi. Hay yaşa Allah be. razı olsun. Hadi geç ustam. Hanımım, Söyle Mehpare. şey geldi. O. Bir şey söyleyip gidecekmiş. Bahçede bekliyor. Hayırlı günler Leyla. 5 dakikanı bana ayırırsan bahtiyar olurum. Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Tabii buyurun. Seni gördüğümden beri ben yaşamıyorum Leyla. Ne açlık, ne susuzluk duyuyorum. Ne zaman ki senin de beni istediğini haber ettiler, ben o zaman gördüm bu dünyada cenneti. Seni çok mesut etmek istiyorum. Söz veriyorum, katiyen üzülmeyeceksin. O kara gözlerinden benden sebep bir damla yaş dökülmeyecek. Çünkü senin dökeceğin bir damla gözyaşı benim için denizlerin dibindeki inci tanelerinden çok daha değerli. Senin eşsiz güzelliğin yanında sönük kalan bir hediye, lakin taktıkça sana beni hatırlatsın istedim. Çok zarif. Senin gibi. Çok teşekkür ederim. Bu hediyeyi senin üstünde göreceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Neden Leyla? Neden? İstediklerinin hepsini ikilere istifledim. Aman var ol.
En azından bir işten kurtardın beni. Dadıcığım yatağımı seriver. Başım tuttu yatayım biraz. Az dur. Gelir hallederim ben. Yapılacak başka bir şey var mı? Ama yok. Ferhat Bey gelir şimdi. Gene paparayı yemeyelim senin yüzünden. Ha, illa bir şey yapacaksan Allah rızası için şu kapıya bakıver. Tamam.